waxilongwa umntwana ngoogqirha nazingcaphephe zonontlalontle abaphume izandla kumatyala akumila kunje bathatha isigqibo soba akho bungqina obuthi umntwana uye wadlwengulwa. Igunya abantu lezotshutshiso lithi akho mntu uza kutshutshiswa ngokuphathelene nezityholo zokudlwengulwa komntwana oyintombazana oneminyaka esixhenxe waseMatatiyeli eMpuma Koloni. Basothukile abahlali basemlazi kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokudutyulwa kubulawa abantu abasibhozo. Ukanti inkulu baphathiswa eli phondo uMnumzana Thami Ntuli uthi liyaxhalabisa izinga lokubulawa kwabantu kweli phondo. Secretary General Duma Nokwe helped give life to one of the most powerful declarations in our history, the Freedom Charter. Angcwatywe ngokutsha namhlanje amathambo eqala lomzabalazo uDuma Nokwe. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhumbule esisirhwarhube njengomntu owayenengqondo ebukhali kwezomthetho nethandazwe elazijula ijacu lisilwela inkululeko. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Igunya abantu lezotshutshiso lithi akho mntu uza kutshutshiswa ngokuphathelene nezityholo zokudlwengulwa komntwana oyintombazana waseMatatiyeli eMpuma Koloni. Ukanti ujongene nophuhliso loluntu eMpuma Koloni uBukiwe Fanta usigxekile kabukhali isigqibo se-NPA ngelithi sithumela umyalezo oxhalabisayo ngokuzibophelela karhulumente kumaxhoba odlwengulo kweli. Nangona izityholo zokudlwengulwa kwale ntwazana zidale isankxwe kweli kwinyanga ka-April, umphathiswa ojongene nesebe labasetyhini kunye nabantwana uSindisiwe Chigunga waye wabalula ukuba ingxelo yezempilo ibonakalisa ukuba le ntwazana yadlwengulwa izihlandlo eziliqela. We were given a full report by the department, by police. They gave us a full report. The social development gave us a full report. And of course, we are happy that there have been also an interaction between the province and the very first hospital doctor that saw, for instance, Tweko. And therefore now, there is no question as to whether there was or there was no rape. There was a rape. Ubuzaza bezityholo babangela ukuba amapolisa atyale iqoqo eliphezulu lesipolisa eMatatiyeli ukuzokuphanda nzulu ngezityholo. Ukanti namhlanje igunya abantu lezotshutshiso lithi akukho bungqina baneleyo ngezityholo. Abetshutshisi baye baphonononga ubungqina bathetha nale ntwazana naye waxilongwa umntwana ngoogqirha nazingcaphephe zonontlalontle abaphume izandla kumatyala akumila kunje bathatha isigqibo soba akho bungqina obuthi umntwana uye wadlwengulwa. Ukanti umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu eMpuma Koloni uBukiwe Fanta uligxekile kanobomi linyathelo. The MEC says the decision not to prosecute sends a troubling message about our commitment to justice for victims of social violence, particularly our children. She said we cannot allow such acts to go unpunished, as this undermines the very fabric of our society and the safety of our children. Ukanti le ntombazanana kukholeleka ukuba yadlwengulwa ngo-Okthobha wanyakenye kumabala esikolo iBergview College eMatatiyeli eMpuma Koloni apho le ntombazana ifunda khona. Basothukile abahlali basemlazi kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokudutyulwa kubulawa abantu abasibhozo. Inkulu baphathiswa eli phondo uMnumzana Thami Ntuli uthi liyaxhalabisa izinga lokubulawa kwabantu kweli phondo. Watsho ebongoza abahlali kuba mabasebenzisane namapolisa ukuthintela iziganeko ezikumila kunje. Kuba izolo uthi umnqweno wakhe kukuba bonke abenzi bobubi bafunyanwe ze bavalelwe eziseleni. Ngifisa ukubona ngiyathanda ukuthi ngathi abenzi besigameko bangagcina betholakele ngoba
iy'ngane ezifile azazi lutho kube zincane ezamantombazane. Ngeke umuntu omdala uma ekuthuma unqabi uzuya lapho kodwa usungazi nawe ukuthi kanti usuyofa. Ixhoba elisindileyo lithi lisothukile. Sathukile namanje. Ngasho nje ukuthi angineme. Kwanovalo nje. Selikhona phela ngeke ngazi nanokuthi kuzokwenzakalani ke mhlawumbe kuthina-ke. Angithi yabo. Kwasho ukuthi phela sebebakhona abantu abavele bafike nje badubula abantu. Angithi yabo shothi ukubulala nje sekufana style manje. Inkulubaphathiswa ephondo umnumzana Thami Ntuli uthi uluntu malusebenzisane namapolisa ukuze kubanjwe abophula imithetho. Kodwa sibona ukuthi fanele kuqine kakhulu umphakathi ekutheni ubambisane nezinhlaka zokuphepha kanye namaphoyisa ngokuthi babike nalabo abasabayo ukubika khona number 0810 uma ufuna ukufihla ubuso bakho ukwazi ukubika abantu abanezibhamu engekho emthethweni ukwazi ukubika abantu abenza ubugebengu nalapha nje ngithe emphakathini walapha ngingazi ukuthi usesaba ukukhuluma awuyisebenzisele number ka0810 ukubika bayifihla ubuso babo ukuze amaphoyisa akwazi ukubamba lezi igila mkhuba. Iphondo laKwaZulu-Natal kulonyaka lithwembende iziganeko eziliqela zolwaphulo mthetho ingakumbi ingxaki yokubulawa kwabantu. Kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa ebekudala befunwa ngamapolisa nabarhaneleka kwiziganeko zokubulala kwakunye nezokuphangwa kwezithuthi ezithutha imali eBoksburg ekuruleni. Ukanti kwindawo yeqhwayelo amapolisa afumene ombayimbayi abaluhlobo lwe-AK-47 abarhanelwa bayanyaniswa nezenzo zolwaphulo mthetho KwaZulu-Natal naseGauteng. Umkomishina lamapolisa eGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uthethe nentatheli kwindawo yeqhwayelo. We have, of course, had an interaction with these people who are involved in a cash-in-transit heist, of which two of them they were fatally wounded, whereupon we get AK-47 and revolver. I must indicate that this is because of the multidisciplinary team from KwaZulu-Natal who were following information, and thanks for our technology or utilization of the technology we have. And as they move and they come here in Gauteng and then they match with our team here in Gauteng, which include multidisciplinary team and of course including the security industry, led by our anti-kidnapping task team from head office, which is of course counterintelligence. We must just indicate that these suspects who have been shot and killed, they are linked to several crime scenes in terms of the technology. We'll recall that on the 2nd of May, there was a gruesome incident of cash-in-transit heist in Mandeni, where a security guard for G4S was shot and killed. So this incident here in Gauteng is also linked to that. Angcwatywe ngesidima namhlanje amathambo eqala lomzabalazo Advocate Duma Nokwe nawe inkosikazi yakhe yayilitshantliziyo elibalaseleyo unkosikazi Vuyiswa Malangabi Nokwe kumadlaka seWest Park eGauteng. Advocate Duma Nokwe wabhubha ngo-1978 eZambia ngethuba eselubhacweni ukusukela ngonyaka ka-1963. Amathambo akhe abuyiswa kweli kunyaka ophelileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho ephambili kwinkonzo yesingcwabo esikhethekileyo saseburhulumenteni esikwisigaba sephondo sika-Advocate Duma Nokwe nowakwakhe umama uVuyiswa Nokwe. Likhunjulwe njengento eyenzeke izolo igalelo lakhe lomeleleyo lokulwa kube mdakisali esilwela inkululeko yeli ngexesha lengcinezelo. Secretary General Duma Nokwe helped give life to one of the most powerful declarations in our history, the Freedom Charter. He stood for justice, not just in law books, but in the lives of ordinary South Africans. He organized, he mobilized, and when the state came for him in the infamous treason trial, he stood firm, undaunted,
unwavering and proud. Xeshikweni iqala lomzabalazo le-ANC uba uMavuso Msimang enike umzila wembali ka-Advocate Nokwe kulo mbutho. As has been pointed out, the fact that by the age of 31, Duma had started an ANC branch in Orlando. He was a member of the Youth League and became its Secretary General. He was elected to the NEC and the crowning glory. He was elected Secretary General of the African National Congress. That is an achievement that will be difficult to improve on. Usapho lwakhe luthi lithuba eliteketeke eli lokulondoloza ilifa lesisirhwarhube sakwaNokwe. This reburial, we've waited a long time. It is not only a chance to honor our father's memory, but also a reaffirmation of our collective dedication to the values he championed, which were courage, integrity, and service. Kambe uAdvocate Nokwe ukwaxelwe njengethandazo elanikela ubomi balo de alafumana nethuba lokunyathela lisaphila kweli lizwe loMzantsi Afrika emva kokuzuza inkululeko. Basavutha ngomsindo abahlali baseFleurhof eGauteng emva kokusweleka kwenkwenkwane neminyaka 11 ubudala uJayden Lee Mac nofunyanwe eswelekile futshane nekhaya lakhe emva kokuduka kwakhe. Abahlali bakhokele uqhankqalazo lusingise kwisikhululo samapolisa sasekuhlaleni namhlanje betyhola amagosa aso ngorhuqa inyawo ukuphanda isiganeko sokusweleka kukaJayden. Uluntu lwaseFleurhof luthi lufuna impendulo kulandela ukubhubha kukaJayden nowafunyanwa enamanxeba emzimbeni kwiiyure ezimbalwa emva kokuba edukile. Abahlali bathi bafuna lo menzi wobubi afumaneke. Children must be safe in the community, and this monster, while he's outside, the things he did to Jayden, it's so horrific that it shook this whole community. So now we need answers because the police are not saying anything to us. There's no perpetrator that has been arrested. And for me, it's not even a perpetrator, it's a monster. Bakwahlaba ikhwelo kurhulumente ukuba ababonelele ngeenkonzo zezempilo ezikufutshane kunye nokubonakala ngakumbi kwamapolisa kule ndawo. We're demanding it. So whether they like it or not, especially their visibility, they must be visible all the time. At least an hour. Just the two vans just to be around and move around, then that's what we want actually, so that we know that we are safe enough. And including even the clinic itself, we are suffering because if they said they found that boy being warm at that time, if there was a local clinic around, then definitely probably they could have saved his life. Umama wakhe umchaze unyana wakhe njengomntwana obenobulumko kwaye ethanda abantu. This boy touched the lives of so many people, and I don't think this person who did what they did to my child, they don't understand what they've taken away from so many people's lives. And I pray that that haunts them for the rest of their lives. They will understand one day when justice is taken. Usapho luye lwafumana ithuba lokuthetha nomphathi wamapolisa kwesi sikhululo bucala nothe wamkela uluhlu lwezikhalazo zabahlali. Kambe wathembisa usapho ukuba uphando lokubulawa komntwana wabo luyaqhuba. Itshantliziyo lolwimi lwesiXhosa uSanelisiwe Qayi ube ngundaba-mlonyeni kutshanje emva kokufumana isidanga se-BA Honours kwizifundo zelwimi zelizwekazi Afrika. Umxholo begxile kuwo uSanelisiwe kwisidanga sakhe se-Honours ubusithi amandla okusetyenziswa kweelwimi zase-Afrika kwiinkundla zikamantyi ezikhethiweyo zoMzantsi Afrika. Sanelisiwe, siyakwamkela. Kutheni wakhetha lo mxholo nje kwaye yintoni obufuna ukuyifezekisa ngawo? Sisilisa ndibulisa kakhulu nakubabukeli emakhaya. Ndikhethe lo mxholo kuba bendifuna ukulwela amalungelo abantu abamnyama, ukuthetha ke xa ndisitsho amalungelo abantu abantetho zase-Afrika kwiinkundla zamatyala zoMzantsi Afrika kuphela. Ingaba kubaluleke kangakanani kuba oomantyi kunye neejaji zibhale izigwebo ngelwimi lemveli?
Kubaluleke kakhulu Sisilisa kuba xa zithe abantu bafumana ithuba lokuxoxa amatyala abo ngolwimi lwabo, kubalulekile into yobana kubhalwe phantsi nangolwimi lwabo ukwenzela into yokubana into exoxiweyo ithethe kanye ngolu hlobo ithethwe ngalo xa ibhaliwe, ungalahleki umxholo ukuze wonke umntu afumane ubulungisa. Xa ujongile wena, ingaba inkundla zeli zenza ngokwaneleyo ukuqinisekisa uphuhliso lweelwimi zemveli? Azenzi ngokwaneleyo Sisilisa, ewe ziyazama kodwa zisekhona iingxaki nemicelimingeni evelayo. Yiyo loo nto ibangele into yobana ndikhethe lo mxholo ukuze ndibonakalise izinto ezinjalo. Okokugqibela, yeyiphi imingeni obujongene nayo ngethi busenza uphando lwakho ngalo mxholo? Lixesha Sisilisa, ngoyena mcelimngeni ebendijongene nawo kakhulu. Bezininzi izinto bendizenza, ndisebenza imisebenzi emibini, ndikwangumfundi ngokugqibeleleyo. Kodwa ke ndiye ndazama kangangoko into okokubana ndiphumelele kwaye ndothuke into yoba ndiphumelele kanje. Oyena mcelimngeni ibilixesha. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho, nathi ke sithi ntinganda kantini. Lela kakhulu Sisi, enkosi kakhulu nakubabukeli emakhaya. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwideska yendaba, ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya. Ndikwamkele kaloku edeskeni yam yeMozulu. Mna ke ngegama ndikuThabile, intswakazi yabaThembu. Mvanje bethuna nantsi Mozulu. Mbukeli ekhaya savula kaloku ngokuphawula ke lo mfanekiso wethu wokuqala nokugangathe ngamandla, futhi uphawula kaloku kwiziganeko zamvanje nje kuMzantsi Afrika uphela. Uyawubona ke bukeli nawo apha ekhaya uba noko kusibukela impela ngamandla kwiindawo ezikwintshona nje apha eMzantsi Afrika, ngamandla futhi kunxweme iindawo ezifana napha kaloku kooFredendal ngexesha lasekuseni phaya ngomso bevuswa kaloku ngu-15 degrees. Kodwa ke kefumela kamandi phaa ngorhatya, futhi bevala usuku lwabo belusonga kakuhle noko ngala 30 nje akhathwe sisibini. Kanti ke bukeli ekhaya ngokubanzi nje amaqondo wakho phantsi naphezulu ngelokuqala iphondo phaa bethuna empuma koloni, ngamandla futhi kumazantsi gxebe kumantla nempuma yelaphondo, futhi indawo ezifana napha kaloku eMthatha ngamafu njengephi ngala 11 degrees. Chunce nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni eliseFreystata, phondo ke elo elizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika, ngamandla futhi kumazantsi walo napha kwincam eFixburg ekuseni, futhi ngabanda ngenkwankca nomoya obhudla mpela nje yonke laa ntsasa yangomso. Kanti ke benjenje phaya ephondweni elisentshona koloni, ngamandla futhi kunxweme nakwimpuma yalo phaa kooBeaufort West umzekelo kwasekuseni, futhi qabaqaba nje ngamafu ngaye mbukeli wam la 18 degrees ngakumbi phaya ekuseni. Bona ke baphila kanje kwelaa phondo eliseNorthern Cape ngomso, ngamandla futhi phaya kumantla welaa phondo iindawo ezifana napha koKuruman nazo zonke nje zaziphaluka ekuseni, futhi khona inkwankca ezakalayo phaya ngaye ke mbukeli la 6 degrees. Bona baphila kanje ephondweni eliseNorthwest kumantla apha eMzantsi Afrika napha kumazantsi welaa phondo, futhi njengaphaya umzekelo kooMoruleng ngexesha lasekuseni napha koFryburg yincam ke laa phondo bevuswa nguye nje la 5 degrees. Chunce nam ngokubanzi siphawula ngokubanzi phaya ephondweni futhi elinkundlunkulu apha eMzantsi Afrika, phondo elo eliRgauteng napha kumbindi walo Johannesburg, Soweto, Tembisa, Alexandra ngo-10 degrees ekuseni, napha kundlunkulu eTshwane ku-11 ekuseni. Kanti ke sebenje nje phaya ephondweni eliphakame kakhulu apha eMzantsi, phondo elo ke mbukeli wam yiLimpopo, njengapha kumbindi walo Polokwane kwasekuseni, futhi kucwengile ngo-8 degrees. Bavala imini yabo kwakhona futhi ngaye la 25 degrees. Sehle njalo futhi sithe chu phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla kwintshona yelaphondo, indawo ezifana naphaya eMalahleni futhi ekuseni, futhi kucwenge kamnandi napha kumantla eMilberg bevuswa ku-9 degrees. Mbukela ekhaya vuma abantu nawe ndiyivale ndiyisonge phaya kaloku KwaZulu-Natal ngamandla futhi kumantla welaphondo, indawo ezifana napha kaloku kooPongola, futhi bebikwa loo mafu ekuseni naphaya eNewcastle ngenkwankca yesithoba. Mna ndikuthanda kangaka, xesha lemyole. Kamnandi mawethu.